Hiche la hi ka insung u lapi a kanei u ahin, eiho jouse jong lapi a inei diu kadei lheh jengin. Thusei dinga gona kaum lai hin topic khat kalunga aumin, hiche sei dinga chu kalunga uma kana kigon ahin. Ahinla, ol in kalunga achom ahung lut kit in, hijoh hi Pathen in kei seinom hilouva, ilah uva Pathen in eiseisah nom u, eiseidohsah nom u ahi ti hi katahsan in, nalungthim cheh a taona puma nangai uva, pan nalah uva keiho nahin taopeh jing diuvin nakom uva kahung taovin ahi. Ipi ham tunia sei dinga kahin lhen thupi hi, Jesu hung vah ding ahitai ti natahsan em? Ni nunga um hitauve ti hi natahsan em? Ti hi, hiche thupi hi kahin lhen ahi. Seventh Day Adventist te kihi a, Jesu hung vah ding tahsan te kihi te, ipi ham Jesu hung vah ding ahitai ti hi natahsan em? Ni nunga um ihitauve ti hi natahsan em ti thupi a kahin lhen hi kidang isah mai thei u ahi. Ajeh chu Adventist te Jesu hung vah ding hatah tahsan a seiphong te koma sei dinga chu kilom isah lou mai thei u ahi. Ahin, Jesu hung vah ding ahitai ti natahsan tahtah ahile, natahsan dungjuiya chu nachon hinam, ichon u hinam, ti hi tunia hi ina gelkhom diu va kadei jeh a, hiche hi thupi a kahin lhen ahi. Natahsan, itahsan dungjuiya chu ichon u hinam? Hiche ding chun Matthew bung 24 ana phongdoh hitiuve. Pathen lekhabu ingapna diuvin, Matthew bung 24, chang 20 a pat a 24 chan. Chule najamnau chu phalbi ahiloule cholngah ni ahilouna dingin taovun. Ijeh inem itile hiche teng chule hesoh genthei khoh chungnung um ding ahi. Chutobang hesoh gentheina chu leiset umtil a pat tuni geiya umkha hih laiye, um jong umlou ding ahi. Chule hiche nikho chu kisuchom lou hile, mihem himhim ahinga soh umlou ding ahi. Ahinla, lhenchomte jal a anikho chu kisuchom ding ahi. Pathen in athaina thu phatthei boh piu hen. Tunia kathu hin sei ding hi khat deu deu isah jong um maithei. Keima tah in jong kakibotpi jing jeng tulai a hiche thu hi kahin sei ahi ne. Tahsan chu anatoh beh a thisa ahi ti Bible in eihil uvin ahi. Tahsan cha dihtah chu atahsanna chun aphut teitei ding ahi. Atahsanna chun aphutna, atahsanna dungjuiya chu chon tei ding ahi. Vetsahna dingin, ling kiho chungchang hetgilna nei seismologist kiti minthang tah khat hin, nachenna khopi ahi ling khat hatah Richter scale, gauge 9 ahiloule 7 jeng hat ahitai. Hitobanga hat chu hapta sotlou kah sunga hi kihot ding ahi tin, hetsahna khohtah chu ahin seitan ahi. Hichun nalungthim pumpin tahsan tale chun, thibeh a donsel lou a na umlou hel ding ahi. Namo um thim lou hel ding tobang chu, natahsan a um ngei dinga chu nagel ahile, hiche gimnei thilsoh dinga kona hoidoh tei dinga, nabol thei chan nabol, nabana, na insung amasapen a huhbitna dinga chu nakipei a, hoilai ham abitna lama chu nathil nalo ho nalhoh a, naji nachate nalhoh tei ding ahi. Hiche kei lou a chu nakinaipi, nasopi, naunau, na insung nangailut mi ho jong chu hitobanga akigot nau dinga chu naseipeh teitei ding ahi. Scientist pa thusei, natahsanna chun nangma le midang ho tijat um thil hung soh dinga kona sochatna dinga chu nakiginsah teitei ding ahi. Athusei ahi tia thon ngailou i Pathen uvin, ling hattah le huipi hattah sanga nasa jo thil sot ding imasang uva aume ti chu i Bible chang uva sim uva kon chun ina mu tauvin ahi sopite ho. Hichu natahsan tahtah le nahinkho mandan chun avetsah ding ahi. Na tahsan hinam hiche chu? Tua na um banga hi lungmong tah a na um lou hel ding ahi. Na gina sochat tei dia chu, na kipatdoh tei ding ahi. Na gin lou le na tahsan lou ahi. Tahsan dihtah chu akisel thei poi. Tahsan dihtah chu amo a um thim thei lou hel ding ahi. Alunga hichun phutna hi nei intin, atahsan jeh a chu kipatdoh ding ahi. Tahsan chungchang a hin Noah tahsan hi tahsan dihtah ahi ti i Bible a ina mu in ahi. Hebrai bung 11 chang 7 na chun hitin asen ahi. Tahsan vangin Noah chun mulou lai thilsoh ding thu a hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neiyin akichan, ama insung mi huhhingna dingin kong in nei khat asan ahi. Chule hiche vang chun vannoi themmo achansah in, ama tahsan a chonphat chu achang tan ahi. Sopite ho, hiche lai phatna chu go jong khatvei jong ju kha nailou, twisang let kitho jong kihe kha nailou, twisang jong khatvei jong len kha nailou phat chu ahi. Hinla Pathen in chonsetna asan behseh tah jeh in, vannoi leiset twisang a suhmang dingin aphong tan ahi. Noah chun vannoi leiset twisang in asuhset chu atah a aso masangin lhagao mit chun ana mu tan ahi. Pathen thusei dihtah a tahsanna anei jal a akigotna chu ngaito temin sopite ho. Ama le insung mite chun kum tamtah sung chun lutnin, sum le pai tamtah lutnin, tha le jung tamtah sengin, sulutnin, kong chu ana suiuvin, ana sauvin ahi. Chutia aman kigotna anei bana, midang ho, akinaipi, asopiu nao, ahilou midang khohsah tah le ponna tah in twisang let ding aseipeh in, hilchahna ana nei e. Hichu tahsanna dihtah chu ahi. Nangma chu Noah phat laiya, hiche khopi a cheng chun ga kingaito temin sopite ho. Noah toh kigotna chu nache khom a, nalungthim chu Noah toh chun nakoi khom lou ahile, Noah tahsanna chu, tahsan cha dihtah chu nahi nadem? Tahsan cha dihtah chu nakikou nadem? Noah in twisang let ding ahi ti, katahsan e ti henlang, mo um thim thim le chun, hichu tahsan cha lah chun nakikou nadem nang chu? Hiche lai phatna chu nahing hita le chun, tunin jong, hiche Pathen mama chun eiho lah, eiho le vannoi leiset chunga hin thilsoh ding nasatah hung lhung ding hi, gimnei tah hung lhung ding hi eina seipeh masa uvin ahi. Pakai Jesu chun, Bible a themgao thusei ho, Daniel thusei ho, Thuphondoh a imu ho, Matthew a imu ho, hiche kisei ho aguilhung gam tan, chule tamtah jong eima ho mitmu ngei ngei hin aguilhung jung jung jeng tan ahi. Soh ngei ding ahi. Soh ngei dinga kisei Pathen kamcheng chun, kilhitchilna, mahol kinamna achaina, probation kiti, kholchilna natoh kikhana le adang dang ho kintah hung lhung ding ahi ti eiseipeh uvin ahi. Boina gimnei tah imasang uva hin aume ti hi imu uvin ahi. Themgao chun, "Final movement will be rapid one," tin ana sei in ahi. Hiche final movement, ni nunung nia thilsoh ding hi kino tah hung lhung ding ahi tin eina seipeh uvin ahi. Hitin jong Last Day Events phengmai 12 na chun ana sei in ahi. Phat hahsa gimnei, hitobang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat, hiche phat geiya soh khalou lai hel, ichung uva aum tan, eiho nunga theng imu ho bangin i um uve. I khahdoh uva, Pakai Jesu henga ama lhaving noiya eikhuna diuva i tao uva, hiche patepna phat hi i pal galkai diuva i tao diu ahi, tin themgao chun ana sei in ahi. Sopite ho, i umna phat u hi, i chen phat u, tulai phat hi, i hin, tulai i phat u hi, phat nunung mong mong ahitai ti hi themgao ho thusei a le Bible a kon chun i mu tauvin ahi. Corinth bung 13 chang 5 na chun, tahsan a um nahiu nahilou u, nangho kikhol un. Photchetna dingin nangma ho kikhol un, atin ahi. Tahsan a um nahi kikhol un ti. Sopi, ni nunung ni hung lhung ding, i masang uva thil hung lhung ding hi, na tahsan mong a, Jesu lhung kon cha hitan, ahung lhun kon a hi thil chu lhoh ding ti, na tahsan mong a hinam ti, i kikhol phat hitan ahi. Na tahsan le na tahsan dungjui a na chon hinam, ka chon hinam, ti hi, tuni phat na hi, i gelkhoh diuvin ka nom mama jing ahi. Pathen thu hi ka tahsan e ti hi abai lheh jing ahi na. Tua ka sei ho jong hi ka tahsan poi ti i um lou diu ka ginchan ahi. Abai abai hin ahi. Hinla i tahsan u hi kipatepna khopen tah chu niseh a hi eima ho le insung mi ho phat hahsa hung lhung dinga hi i kigot hinam ti joh hi thupi joh ahi. I tahsan uva ahile eima ho le insung mite ho hi, hiche kigotna a ding hi i pui hinam, i lamhil hinam, i khoukhah hinam, eiho jong jingkah nilhah sun phat jouse a hi, hiche phat dinga chu i got hinam ti hi ho hi athupi hi. Ka tahsan e ti hi halou hi. Ahivang i tahsan chu anatoh a potdoh a Noah banga chu chon ngai ta hi. Tuni hin i tahsan khol le hen. Jesu Christa hung kit ding hi tahsan tahtah te chonna chu chon ka hinam ti hi ngaito khopset chu ahitan ahi. Jesun ahung lhung ding phat hahsa asei tahsan tah khat chun Noah banga hin nitin hinkho kimanchahna ho a, ahilouleh anatohna ho le achonchan a character a aphondoh ding ahi. I nundan, i khandan, i kivondan, i sangkhol deidan, i toka deidan, i sam deidan, i lipstick, i powder kinu dan jeng jong hi Pathen mitmu a lunglhai um hinam, ka chondan, ka thuseidan, ka lunggel hinam ti hi i kikhol ngai ahi niseh ahi. Kana seidoh jing jengin seilou thei kahi jipon, ka lung asukha jin. Gollhang Lena in Jesu Christa hung na ding anai behseh tah jeng ahi o. Niseh hi ka kisuh theng theng jeng hi, aphalou hi ka le lhah lhah jeng ahi ti. Tuni chan gei ka lunga ging jing hi. Niseh hi i kisuh theng, i kisuh theng, i kisuh theng jeng diu ngai ahi sopi ho. Ama kilamtopi ding ahi. Ahile phat hahsa kilamtopi ding ahi. Kikhelna neilou a, eima hina bep a um jing jing chu, ahung lhung ding thu Jesun asei tahsan ho chondan hilou hel ding ahi. Eima hina bep a um jing jing a, Jesu hung vah ding ahitai, phat hahsa hung lhung ding ahi tin ka tahsan ahitai, i umdan kikhel lou hel a um jing jing chu, hitabang tahsan ho chondan chu ahipon ahi sopite ho. Pathen thusei tahsan ho dinga chu aphabep e, Pathen houdan hi aphabep ma hou ding ahi ti hi um theilou ding. I Pathen houdan hi aval beh e. Ahile Pathen hi ti bep ma hou le, aphabep ma hou ding ahi ti hi Jesu Christa hung ding ngah ho, phat hahsa kimaitopi ding ho kamchang chondan hitheilou hel ding ahi sopite ho. I tahsan tahtah uva ahile, ajeh chu patepna hi patepna maimai hung hilou ding ahi ne. Jesu hung kitna dinga kigotna hi aval behseh um theilou ding sopite ho. Nati lou ham na? Kei vang ka kha bol val tai, ka bol tai ti um theilou ding ahi. Ajeh chu ipi ham itile, i kihagot chan a chu i kisit cheh cheh jing ding ahi. Na kihagot chan a chu na lhinlelna na kimu deu, na kimu deu ding ahi. Hia chu Lhagao va vaicha ho nunnom ahi ti Bible in, vangam chu amaho ding ahi ti chu. Lhagao hi i hathum chan a, lhagao hi i hachan chan a, kisit deu, atam deu deu, aho, kidei chu. Lhagao a haosa ho chu koi ham? Lhagao Theng thum peilou, Lhagao Theng ngaichatna neilou hi lhagao a haosa ahi. Sum le pai a haosa ho jong koi ham? Imacha ngaichat neilou haosa ahi. Crore 1, crore 10 nei jongle ngaichat cha jeng ho chu mi vaicha ahi. Lhagao a vaicha ho, a vaicha hi kha lou va, lhagao a haosa hi uva ahile, vangam chu nanga hilou ding. Tua na umdan a hi na kisit lou va, na umdan a hi lhingbep na kisa ahile, lhagao a haosa nahi. Sum le pai jong hi i hahol chan a, i tam nei chan a, kidei be, kidei be, kidei be jeng chu. 1000 kinei le toka kin chon ga te te, 1000 nei le sangkhol vat kit na. Kidei be, kidei be jeng. Lakh 1 kinei le, hiti bep te le, lakh 2 kidei, lakh 3. Kidei be, kidei be jeng, sum jong i hahol chan. Hibanga chu, Lhagao Theng jong i thum chan a, i hol chan a, i hinkho jong i kisem phat go chan a, i phat lou nei, kimu, kimu, ka pha kim e kiti theilou hi na. Hia chu kisit lou hel. Lhinglel jong kisa lou hen, lungmonga ihinna bep ma, lungmonga na um theina le sopi, dinmun tijat um tah um nahi ti, tunia kasei nom ahi ne. Lekha jong hi iha sim chan a ihet lou, atam dan kihet be cheh cheh chu. Lekha kasimna sunga hahsa pen a kahet chu BA kasim lai hi. BA course hi hah pen hi ka lekha sim jouse lah. Ajeh chu a course hi a vast in, syllabus a vast in ahi. Hijeh chun BA kasim lai in, lekha chu hatah a kasim a le kahet lou hi kahet cheh cheh in, kasim ding hi tam cheh cheh, kahet lou dan kakihet cheh cheh jing ahi. Sopite ho, nachate, ichateu lekha sim peilou ho hin ahet lou lam kihet lou chu. Lekha sim gunchu ho khun, ipi lom lom nasim sim jeng ham o, nasim chim lou ham, nasim sen, nasim jou nailou ham ati jiu chu na. Lekha sim ho chun ahet lou kihet cheh cheh, sim ding tam cheh cheh, tam cheh, tam cheh jeng chu sopite ho. Hijeh chun lhagao a hi kabulhing tai sopite, iti khau le. Tunia hi Pathen lhagao in eikou uve na. Kei jong kahi, nangho jong nahi uve. Hijeh chun Pathen houna le Jesu hungna dia kigotna jong hi, ama hina bep ma lung-oi ho khu akigong lou lai ahiuve sopite ho. Akigong ho hita chu um thei lou ding ahi, lunglhai thei lou, lungkim lou ding ahi. Ngaichat be cheh cheh nei nei ding. Leiset thil ngaichat be be vang chonset ahi. Lhagao Theng ngaichat be be vang Pathen kipana ahi sopite ho. Bible iha sim pouva, themgaonu lekha ho iha sim chan le, iha tao chan a, imitmona le ilhahsamna dan hi kikimudoh be be jeng ahi sopite ho. Eima mitmona kimu lou, mitmo, mi mitmona mu thei thei jeng ho. Lekha ha sim lou ho, Bible ha sim lou, ha tao lou ho chu. Mi ha tao ho khun testimony anei nei jeng chu, ajeh chu niseh a hi kisem phat ding kinei nei jeng chu. Niseh a hi pailhah ding kinei nei jeng hi. Nahinkho a hi testimony nei thei lou a nahi nai le, lhagao a haosa lah a najao mai thei. Hibang phat kino ta a, tua nahina lung-oi tah a na um thei jing nalai le, ikikhol u ngai lheh jeng e sopite ho. Jesu hung kit ding tahsan ho lah a ipan lou lai u tina ahi sopite ho. Tuni thusei hi kidang isah mai thei, nang ina isah mai thei. Koimacha personal a kasei umpoi. Keima tah jeng jong dinga kasei hi tuni ahi na. Keima jong hiche thu kasei ding hi tamvei tah Pathen neihoupi dinga, tia kakilhan kilhan jeng hi. Keima blessing kachan masanga hi nangho kapeh thei lou hi na. Yes, kei jong blessing kahin channa message chu nangho kahin peh nei koma kahin sei hi. Ling kiho ding kiseipeh a tahsan ho, hitia chu lungmonga ima bol lou hel a, um lou hel ding ahi ne. Lungthim bei nungah theng ho bangin houbung hi imu lhu tauvin ahi sopite ho. Nungah theng kiti chu houbung dih ahi, Adventist te, Remnant te ahi. Amaho jong imu lhu tauve, nang le kei jong imu lhu tamtah i um tauvin ahi. Ithao meihui kinot theng uva, imeivah u hi detvah uva, imasang uva naicha thilsoh hung lhung ding hilchahna thu hi vannoi mite koma ilhangsap phat u hitalou ham sopite ho. Insah inlhanga ilhangsap phat hitalou ham sopite ho. Impending danger. Vel sei kit inge. Ling kiho ding Churachandpur town sunga hin, tu hung lhung hapta sunga hi, Richter scale gate ham ko ham hatah kilhot ding, in ho jouse chim ding ti hen lang. Hitale tunia hi, hitia hi lungmonga um dinga nakiginchat ne. Kikhen khen hi in lam ikino uva ilhai jeng uva, bol thei thei ibol diu ginchat hi. Tabanga chu imasang u naicha uva hitabang thil hi um ahitai ti hi itahsan uva le, Bible sim peilou a i um phat u hitapon ahi. Tao peilou a i um phat u hitapon ahi sopite ho. Na. Ingailu isopi unau ho jong lungmong a um hong iphoh khah uva ahipoi iti phat u hitalou ham sopite ho na. Tupet na i lhagao hinkho umdan hi ithu tahsan u toh akikal lheh jeng in a sopite ho. Vannoi mite ho bangin ihing uvin a sopite ho. Mi tamtah hi kei kahin mi hin. Atahsan chu hiuvin hinla ihinnau hi vannoi mite ho toh kikhehna umlouvin lungmong tah in um tauvin ahi. Ve dang houbung dang ho, sopi dang ho hi ve. Tahsan a chu kichaisah jeng uva, pengthah chu kichaisah jeng uva um ahiuve. Bible iha sim a, iha het pou le, tahsan a kichai lou hi dan, Pengthah kichai lou hi dan kihet be, kihet be jing hin ahi sopite ho. I phondoh thutah hi vannoi miten akisan na dinga taona toh, ana toh a i lah uva. Lhagao a halthahna alhun angai e sopite ho. Lhagao a halthahna hi phatseh a i nei jing u ngai mama jeng in ahi. Na, revival meeting jong hi hatah a i bol jom jing u ngai e. Revival meeting i bol tam val ve, i nei mun val ve. Halthahna, halthahna bou i boipi, adang i boipi ti jong hithei lou ahi. Niseh i halthah diu, niseh i pengthah diu, niseh hi bul i pat thah diu, niseh i kisem thah ding hi jo hi ve nei sopite ho. Halthahna ngaichat dan themgao nun hitin asei in ahi. Selected Messages, pengmai 121na. I lah uva Pathen ngaisahna dihtah halthahna aum ding hi, i ngaichat pipen u le, i ngaichat ho lah a, ngaichat khoh pen most urgent need chu ahi. Hiche neina dinga i halnau hi, i natoh u amasapen hi ding ahi. Halthahna nei dinga i natoh u hi, i natoh u amasapen hi ding ahi, ati in ahi themgao nu chun. Tuna hi na natoh, i natoh hi halthahna dinga masapen ham? Ahile inchen louchen ho joh hi masa jo ham? Ahile lekha them jilna masa jo ham? Kihoisah ding von hoi, kivon ding ho i boipi jo ham? Tuna na boipi pen, ama, nikho na kipatna patna na boipi masat pen hi ipi hi nom ji am? Na gel masa pen, na toh nom pen hi ipi ham? Amasapen na i bol nom pen diu le, most urgent need na themgao nun eihil hi, halthahna i channa diuva, i kiha bol diu hi ahi ati in ahi. Lhagao a halthahna neilou a i um uva, i tahsan u Jesu thu hinpi lou a i um u le, ima jouse hi imacha lou hung hi ding ahi ti. Ipi ham imacha lou se? Na Sabbath ni jong imacha lou hi ding ahi. Na vohsa ngol jong imacha hilou ding ahi. Na khaini ne, kuva ne, na hai ho jong imacha hilou hel ding ahi. Nu le pa te toh nomtah houbung khat a i um ding dalha. Nasatah ho, insunga gal um leuva, hilai houbung dih na in jot ho jong hi panna bei hi ding ahi sopite ho. Imacha lou soh ding ahi. Lhagao a halthahna tahtah hi ngaichat pipen u le, i hol pen u ahi jing jeng ngai hitan ahi tu dinmun a dinga hi. Imacha dang i ngaichat tapouve sopite ho. Mo um thim thei hi tapouve. Mo tou maimai thei tapouve. Vangam lhung ding lah a jao jou jongle Pathen in ei oimo lah uva i jao kha ding ham? Ibola hiche nu hiche pa nan seipeh lou ham ti lah a i jao kha thei u hi sopite ho. Mo um thim hi thei tapouve. Keima tah jong hin Sabbath nit hi bulhing sena kana gel. Adventist kahi lai a chu, Sabbath thudih kahetna, hitia chu kim kana sah ahin ahi sopite. Ahinla thudih in het diu, in het diu a Pathen chu hin botna, i kinai diu, i kinai diu le hiche hi, hiche hi foundation, abul ana hi dan akihe pan in ahi. Hijeh chun sopite ho, na Sabbath nit maimai a na lunglhai ahile, i lunglhai khel diu ahi. Pastor Josema thusei ka melchih jing khat chu, eiho hi mi tamtah hi Seven Day ihiuvin Adventist ihi pouve atin ahi sopite ho. Seven Day ihiuve ti chu ipi ham, ni sagi ni Sabbath ni a kichol ho bou ihiuvin, Adventist chu Jesu Christa hung kit ding tahsan a kigong ho ihi pouve ti hi na. Jesu hung kit ding tahsan a, imasang uva den hahsa boina meipi, twipi kinong um tahsan ho chu hitia hi um thim thei tapouvin ahi sopite ho. Na kong sui chu avang um em tuni a hi sopite ho? Itobang kong na sui em ti hi i kikhol diu ka nom ahi. Noah chun akong chu avang ham, abit lou lai mun a um louna dinga, phatecha pan ala a, abol ding ka ginchan ka tahsan ahi. Eihon jong, niseh a i chon le i khan uva kong i sui u ahi. Hiche i sui nauva in kho uva twipi kinong lah a hi lhum thei dinga i kong u hi, i character, i nun khan u hi um kha am ti hi i kikhol diu ngai kasa mama jing ahi. Nang le kei kong sui hi itobang ham? Ahom, avang lai um thei lou beh ding ahi sopite ho. Paul in kati hi ka chup chup ahi ti chu na. Niseh a hi kong, Paul jong hin ama tah hin kibon, kibon jing. Niseh a hi kathi, thi jing ahi ti chu, sorry, Paul chun na. Paul jeng jong hi lhepna le chonsetna toh hin kidel jing jing, kidou jing jing hi chu. Phat kago jin, keima chang hin an kapha jou poi na la a kale doh khu. Chong Roma Paul lekha jih kila doh hi na hi. Paul jeng jong hi phat go jeh a phat go jou louna tamtah um jin ahi. Hitabang a chu eiho jong hi niseh a hiche Satan hin koi ham kavalhum thei dem tia eivet uva, valhumna dinga i weakness point uva hung lut jeh a ibol jeh a chu. Hijeh a chu eiho jong hin nasatah a hi ikiven uva, hiche chu umlouva, imel uva Christa akilah thei dinga hi, ilekho thei diu thil ho jouse hi, ipai pai jeng diu, niseh a hi pai pai jeng diu ahi ti hi. Van gam ilhun chan gei uva hi sopite ho, hiche kingal lou ding ahi ne. Ellen G. White chun hitin ana jih kit in ahi. Pathen, hiche hi Adventist Home page 65 na hin. Pathen toh nakiguijopna atan a, Bible sei Christian khat nahilou le, kikhel in lang kisempha in. Ajeh chu, kholchilna phat sunga nachonchan, character chu, Christa hung nikho a nachonchan mama hiding ahi. Van gam a mitheng nahi ding le, leiset a mitheng nahi masat ding ahi. Na hinkhoa chonchan, character nadei mama ho hi, thina le thokitna in ahin khel lou ding ahi. Na insung le lhang lah, society lah a hin dan, nachin ho mama puma chu lhan a kona nahung thodoh ding ahi. Jesun ahung ni le, ihina lo, ihin ho hi akhel talou ding ahi. Hinkho kikhelna hi tua bol ding ahi. Nisa ihin dan u hin, ilhunna ding mun diu agot ahi, tin themgaonun ana jih in ahi. Sopite ho, nathi ni, ahile Christa ahung nia ihinkho kikhel talou ding ahi ti Bible in asei. Tunia iumdan bangbang melpu le limpu a hi itho diu ahi. Achutile, na umdan hi lhing nakisah hinam? I Pathen hou dan u hiti behseh tia kei jong kana gel kana um ahi. Vangam lut ding hi bailou ahi. Hia chu alut, Jesun jong, kot jim a lut un, lampi chu geu neo tah hi alut lhom e ti hi. Mi tamtah lut lou ding ahi. Hiche patepna pal galkai ho, ahinkhoa kisutheng jing ho bou chu ahi. Hitin jong ana jih kit in ahi. Pathen mahol chu numei le pasal thenglou ho chalpanga kinam lou hel ding ahi. Na ngai uvin. Mi kiletsah, vannoi ngailu, pasal le numei ho chala jong kinam lou hel ding ahi. Alei jouse in amang le lungthim duha thuh numei le pasal ho chala jong kinam lou hel ding ahi. Mahol kinam jouse chu Pathen masanga bohbeh lou hel ho hidiu ahi. Vangam lhung ding ho chu. Testimony Volume 5, phengmai 216na ti chu ana jih in ahi. Bohbeh lou, thuphondoh a jong akisei in, bohbeh lou, themgaonu lekha jih hi Bible toh kitoh chet chet enlarge asuh le ding ahi. Thuphon a chu, vangam a chu bohbeh ho lut lou hel ding ahi ti banga chu themgaonu jong asei in ahi. Numei le pasal hile bohbeh ho, thenglou ho, kiletsah ho, kihoithosah ho. Na. Opin mi kiletsah chungchang thu asei message. Kai sukha mama jingin houbung a kan post in ang na ngai jat nom diu ham. Hiche aseina chun mi kiletsah kiti hi. Houbung a thilpha khat kisei ahile. Kei vang kabol thei poi e. Tia kineosah dan da a sei ho jong hi. Kiletsah na ahi ti chu. Na. Akiman jong in vah mai te na. Kei vang kahi thei poi, kei vang kabol thei, non bol vo, kei, ti ho jong hi kiletsahna khat ahi tin ahi na. Mi kiletsah lou ho chu thu ngai hi ding ahi, mi seisei bol ding ahi na. Holomkai ho thu ngai ding ahi, nu le pa thu ngai ding ahi, sopite ho. Hia chu hitabang kiletsah ho chu Pathen mahol chang ding ho chu hilou ding ahi. Sopite ho. Satan le avantil ho chu achonset jeh uva leiset a hung kisep lha ahiuve. Chule Adam le Evi jong chu achonset lhon jeh a Eden hon toh hung kikhen lhon ahi. Eiho jong Pathen in, hiche Pathen mama chun achom a eibol deh lou diu ahi. Hin vel sei kit nge. Satan hin nodoh, vana kona hin nodoh. Lucifer le Satan le seijui ho hin nodoh. Pathen chun achonset jeh uva. Adam le Evi jong leiset a, hihona kona achonset lhon jeh a hin nodoh a. Pathen chun. Nang le kei jong achom a. Eini hi, eiho hi, eilungset diu va. Bai diu a, eibol lou diu ahi nahi. Ti hi kaseidoh nom ahi. Pathen thengtah chun atonsot van gam a chu Chonse kiti hi adep lou hel ding ahi sopite ho. Jesu thingpel a athi chu Pathen in vaihopna chu chonset adep lou helna mu thei na um ahi na. Chonset adep lou hel jeh a chu achapa jeng jong thingpel a ahin kikhetbeh a ding ahin sol. Hichu Pathen in chonset hi amo vet pon, adem poi ti aphotchenna dihtah chu ahi ne. Hinla, hiche thina jal a chu eiho ngaidam ichan uva, Jesu Christa cross a thina jal a chu eiho ngaidam ichan uva, chonset chu ijo diu ahi. Hallelujah. Jesun initin hinkho uva hichu abol thei dinga chu niseh a ama lungdei a chu ikiphal theng u ngai ta ahi na. Eiho kiphal thengna hi, eimo bol nom themkhat ikoi jiuva na. Kakiphal theng e ti jiu chu. Hilou ham? 100% I surrender all kiti hi bailou ahi na. Ajou a kasei banga chu tahsan, Jesu katahsan e, Pathen thu katahsan e ti abai, isei tho abai, kati banga hi. Hiche jong hi, kaphal theng tai Pakai nanga ding kalungthim pumpi kailhan e ti banga chu. Hoilam khat na chu. Mi in themkhat bol. Kei ta neibol thei ding ham? Hilou ham? Kei ta bol thei kahipoi. Kiletsahna um pai ji ta. Hiche ho jong hi ithisah jiu ngai ahi. Kiphal theng ngai ahi niseh a hi. Tu hi ahi. Pathen thu hatah a isim phat na sopite ho. Tu hi niseh a Lhagao Theng baptisma ichan phat u. Jing hilou ding, thai ni hilou ding ahi. Eiho hin nungah le gol hon kajinei jou tengle, bol som kapa se jou tengle iti mai thei. Nu le pa te hiche in jou teng, hiche in bol ta ding, hiche in bol teng iti mai thei. Tu hi ahi Pathen dei pet chu. Lhagao Theng thum phat na chu. Ajeh chu phat hi kino ahin. Thil hi um thut thut jeng phat chu ahi tan ahi. Khat phat mong mong dinmun a chu ding hitauvin ahi. Themgao thusei guilhunna ho phatea ivet uva, melchihna ho, aguilhunna ho ivet uva ahile, lung opkaina beihel a in ilhun kon u ahitai ti hi mu thei, het thei ahitan ahi sopite ho. Ichennauva noi le se hi, achesa phat lai kum 20 phat lai tobang ahitapoi na. Noma, kholai lenna phat hitapoi. Guitar pia, leitol a, lamlen lai, loi le pai toh lasah phat hitalou na. Kum 20 masanga chu, chu ho chu um thei hi. Ahilou kum 10 chesa phat lai tobang ahitapoi. Kum 5 masang jong tobang ahitapon ahi. Phat umchan hi veleu chu. Abit talou dan, leiset aset tah dan hi. Mit na mu thei chang mela, leisetna hi. Leiset dinung ni hi, dinmun a hi ding hita. Leiset hi angai talou hi. Coronavirus hung lhun jong hi, khahdoh phat, pengthah phat hita, pengthahna kham hi chu. Ken miho mask kitom kamu tengle kalung asuhkhah jin ahi na. Abnormality. Pangai hitalou chu. Mihing chondan lou chu. Gancha mu kisompi tama kihing hita chu la. Hiche ho maimai jong hi pengthahna kham hitalou ham sopite ho? Phat hi angai hitapoi. Kei jong school bol kahin. Kum jat ham khat sungse a chu school calendar kabol bang chet chet na hi kacha lou hi. Khat jong fail louva kum 10 val. Kum 3 kum 4 masanga pat a chun school calendar hi kijui but dudah thei talou hi. Boina, boina, boina ipi ipi um jeng. Tu dede ningkum a pat na calendar chu zero hitai. Tua kum thah le ipi hung dem khel lou hi. Hiche coronavirus hung bei le ipi hung dem khel lou hi. Ningkum a coronavirus jong tukum a toh kibang kit lou chu variant chom na. Car ho variant chom chom athah cheh cheh um bang ahi. Corona jong athah cheh cheh, variant chom chom hat cheh cheh um hi chu le. Sopite ho. Leiset hi nom cheh cheh dinga nakigel tom. Chagan khovei kineppi ti thona lai ding ham sopite ho? Chagan khovei kineppi chu, khovei le kipha tante, kin cheng deu tante, ati chu na. Tua nang le kei jong hin, ningkum a chu tukum coronavirus pha deu tin, school jong phaten kai tin, chate jong lekha sim thei tin, sum le pai jong hoi deuvin kihol deu thei inte itiu lou ham? Ahile tunia tukum a itobang thei deh lou. Tua kum thit hi kinep kit u hi. Mihem chu. Ahivang leiset hi naoso nat kipan ahita chu. Phat lam sanga khoh deu, khoh deu, hiche virus hi bei jongle, akhoh cheh dang um nalai ding, thil dang khat um nalai ding ahi. Na tahsan lou le na ve uvin. Leiset hi kino boi ahitai. Boina ho, gitlouna, tolthana ho, hatah in asang cheh cheh in. Mihem hinkho jong bit tapoi. Mihem hinkho, hinkho bol le kibol tapon ahi sopite ho. Numei ho jong achanga vahdoh thei talou, na. Bit talou chu. Mi gam a numei chunga khansetna ho jong i gam uva soh ta hilou ham. Mi gam a numei jana vah ngam talou, tuang eiho gam a jana numei changa vahdoh nasahna ngam hung hi talou ding ahi. Khoh cheh, khoh cheh phat chu lhung hitau ahi. Van lam hui lhun dan ho, um dan ho, khohei dan ho, khohui che dan ho, abhat, apangai hitapon ahi. Angaina dan ahi tapon ahi. Go jong ajuh phat chu tapon, hui jong nui phat anung tapon, nisa sat dan jong masang toh kibang talou ahi. Hicheho jouse jong hi khahdoh phat hitan ahi. Hicheho jouse jong kong kisui phat hitan ahi. Mo um thim phat hitapon ahi. Phat kichen ding melchihna mun jouse a kimu tai. Boina twipi kinong chu soh tei dingin aum mong mong tan ahi sopite ho. Pathen lhacha chun hitin ajih kit in ahi. Testimony volume 9 pheng mai 11 na chun. Phat kichaina a um hitauve. Melchihna ho gangtah a aguilhun jung jung jeng hin. Christa hungna ding anai tai ti aphongdoh e. Pathen lhagao hi ol ol in akiladoh pan tan ahi, hiche leiset a kon hin. Hiche, hise alangin, twipi le leiset a suhsetna, namsung, gamsung boina, lhaplhah lou din dim tah, gal le tol a kiginna, hicheho hin ninung thilsoh hung lhung ding ho ahetsah masat ahi tin themgao in ajih in ahi. Noah chun twisa hung let ding chu tahsanna mit in ana mun ahi. Pathen mite amoh cheng ihinau dungjuiya, vannoi miten amu lou chu eihon jong imu diu ahi. Tunia vannoi miten thilsoh ho hi, thil hung lhung ho hi, angaina in agel uvin. Ahilouleh, leiset a thilsoh khat tobang in agel tauvin ahi sopite ho. Set, ahung lhung dinga kigotna inei uva, vannoi mite jong hitobanga kigotna dinga hi, ihil phat, ilhangsap phat u ahitai. Mo um thim thei hitapouve. Tahsan tahtah te ihiuva ahile, tou thim thei hitapouvin ahi. Satan in abol thei chan abol a, hiche phat hahsa hung lhung ding hi, imu thei louna diuva, ingaichatna lam uva hi, thil ho hi, ihetna ho hi, asuhmol ahi ta chu. Phat kino dan, thil um dan ho hi, ho le, yes, masang uva, phat hahsa ikimaitopi diu le, Jesu Christa hung lhung kon na thil um ding ho le, ahung ding chungchang thu ho hi, ihet thei diu hi, suhmolna dinga hi, leiset ngaisat, tahsa ngaichatna jat chom chom lama eipui u ahi ta hi sopite ho. Noah nikho banga hi, ichennau leiset hi tijat um a. Tijat um thil gin ti tahtah. Ahile vet nom nom um thil ho. Lol kitim thei louna ho. Ngaichat kidang dang ho in asuhngol ta chu. I mobile phone ho jong hi asuhngol talou ham? Pathen toh ikinai diuva. Chate ho mobile hi la neilou theilou hitapon. Nu le pate, tate ti talou, eiho jeng jong. I mobile ban u hi, italam panga iman u hinam? Mobile hi hoitah iman a le, Pathen toh ikinaisah pipen a pang. Hoitah iman khi, ikhel lai le, meidil a ipuilut hi chu. Kei ka mobile nei hin, tulai hi, ti kabol na. Cha bill a ho kisuhtoh ana. Ka office a mi toh kihou pet, ahile, natoh ho kavet pet, class ka round pet, na katoh pet nau hi, Pathen thu ham, na thusei ho, eiho lah a, Joseph thusei ho, ahile, evangelist ho thusei ho, pastor pa thusei ho, ahile, adang dang thusei ho, la ho, kangai jin tin, niseh a hiche hi, hita hinkho kaman in na. Min ve le, principal pa hi angol hi to, eiti ji. Tale, eikimupi ding ho po, khu, kathungai ho pa mai jin tin, kalahdoh nom lou jeh a, kabol ji le, hang, hang, hang kati jin na. Kasei nom chu, i mobile nei ho jong hi, Pathen lama eihip dinga, inei u ngai hi, pai thei hita lou le aman dan. Pathen toh nakikhenna dinga nanei kha le sopite. Meidil a, hiche jeh a meidil a lupsan pai man jing tang o, mobile chu. Mobile nei a, mantam tahtah, iPhone choi a, meidil a lutpi sanga, mobile neilou vangam lut chu phajo lou ding. Khadoh phat hitan, huhhingpu loupi tah a hung kona, boina phat a dinga kigot phat mong mong chu, ahi mong mong tahi sopite ho. Noah chun kati bangin twisang let ding chu tahsanna mitlha chun ana mun ahi. Mihon amu lou ho, nang le kei jong imu ngai tahi na. Joseph toh kana kihou jin, miho hetlou ihet thei u hi, iti vang pha hitauvem ti chu. Tua leiset na coronavirus thilsoh ho mihon angai a gel ahile, gam meikah ho, twisang len ho, gelphah lou lou khopi det tah tah ho, twisang asuhset chu namu uvem New York ho, China khopi ho. Ahile gam khangtou tah tah gam ho a meikah a, len ho le sophisticated tah tah manchah ho, athepna jouse aman vang aphel mit thei lou ho imu kha uvem. Leiset hi angai hita lou hi. Hiche ho hi ipi sign hide. Leiset kichai kon melchihna hita lou ham. Mihon vang ima gel pouvin ahi na. Leiset na thilsoh khat le gel in ahi. Chule secret society kiti Joseph min in thot in chu ho hi kana ngai jin. Hiche ho thil jeh deh ho ngai thei ho na ngai leu chun. Government kivaipoh dan, USA in vannoi ho ahui tup dan, Pope in vannoi ahin hou tup dan ho lama, ti ho, chu ho khu ivet na hile, angai, apa ngai hita lou, leiset che dan mai mai hita lou ahi. Sunday law a dia akigot nau hitai. Sunday law dinga hi amahon kigong hi, eihon kigong hi, amaho kigotna chu implement hi ding ahin. Eiho chu, hiche ho ipal galkai dia kigotna chu, hi ngai in ahi. Vannoi leiset miten leiset thilsoh ho hi avetsahna ahi ji pon, angaina thilsoh event khat in agel jin ahi. Achesa October 4 a thilsoh mi ijat ihet diu ham. Tu hapta masa Monday a chu. Ahung lhung ding October 31 na pat a November 12 le hin, vannoi mite ho, lamkai ho, political leader ho hin, Conference on Climate Change, CCC, achom lama COP 26 atiuvin. Committee of Parties kiti 26, avei 26na, vannoiya climate kikhel dan ho chungchang thua kihoulimna anei diu ahi. Hiche masanga hi, hichea thu polut thei dinga hi, Pope in hou, vannoiya government luchang ho kihou masanga, hou lama luchang sese Pope in ana kaikhom a, Vatican a meeting ana neipi a, hou lamkai 40 val ana kikhom ahi. Thilsoh ho hi angaina hita lou ahi. Hichea athupiu chu ipi ham? Faith and science, tahsan le science. Tahsan le science ana sim hon het diu ahin, tahsan le lhagao, eiho itahsan u toh science hi achekhom ngai ahi ti ta chu. Science le tahsan chekhom ahile, mihem jong hi jong a hung kon ahi ti chu. Na, sei jong le sei sao ahi sopite ho. Ahile ipi lam chu hita ne ham. Kaha khol thu man pon, a video jong chu kave jap in, ahinla kaha vet man pon phat kanei lou jeh in. Hichea sei thupi pen u chu, ichennau leiset hi i in u inei khom u chu ahi ti chu. A common home. Vannoi mite jouse family khat ihiuvin. Hiche leiset hi ibonva i in u inei khom u ahin. Hiche venbitna hi eiho khut a kingam ahi ti chu. Leiset venbitna hi eiho khut a kingam lou, Pathen khut a um ahi bei sopite ho. Hallelujah. Itobanga climate hi control ding ti jongleu, climate hi 1880 a pat a, a graph u kahin vet na hile, ahung kal dan khu nasat dan dan chu 2020 a chu 2% langa kaltou hi. Asang asang hi, ni chu neo sa mai thei. Sat lama dinga asang asang hita hi. Hijeh a hi amahon atup u hi. Tuchung climate na kikhop khomna Glasgow a October 31 a pat a November 10 le aneina diuva. Atup thupi pen u chu ni noi lama hi lhunsah tei ding. 1.5 beh hi hisah ding ti hi agon u hi chu. Mihem in ijat gong jongle Pathen anop lou le, imacha thei lou ding ahi na. Ahin khel jong, ahin khel jou mai thei, khel jongleu, abol jouse ipi vetsah ham tile, vannoi leiset hi, political lama thuneina jou nei jouse USA in ahin hui tup in, hou lama lamkai jouse hi Pope in ahin hui tup in, hiteni hi thuphondoh in sahem masa le sahem nukhah hung kitho ding ahi ti hi guilhunna ahin ahi sopite. Hallelujah. Hiche toh lhonna chu Laudato Si kiti Pope in climate control dinga, hiche ichennau leiset huhbitna dinga, ana jih lekha hin Sunday kichol ding thu jong ana jaovin ahi sopite ho. Hiche jong hi implement kibol ahitan ahi, hiche lhona chu jong hi a-endop sang diu tahsan um ahi na. Nikhat na hi hung kichol uva ahile, thao ho sep intin, gari ho emission, smoke, khu kilhadoh ho hi, factory ho, industry ho le hon tom uva ahile, ahung khongai a le nikhat seh seh hung, ichan geiya hi huhbit thei dem ti tamtah lunggel hung um ding ahi. Sopite ho, lam chu hahsei dang katin. Vannoi leiset a thusoh ho hi angaina soh hitapon ahi. Leiset kichen dinga themgao thusei guilhungna ahi ti hi. Nang le kei hiche muthei ho dinga hi mo um thei thei pha talou ahi tup ti hi sopite ho. Ito tha a mo to thei talou a, lhaisuh lhaito thei phat ihi talou diu ham na. Houbung sunga hung kinah phat kiphun phat hitapoi. Insunga hung kinah phat kiphun phat hitapoi. Mi toh hung kinah phat kiphun phat hitapoi. Nem ding kichu a, amo ding kichu a, kingaidam to a, anoinung ding kichu phat hita hin sopite ho. Nupa kah a jong asang jo ding, alen jo ding kichu phat hitapoi. Gol le pai kah, sopi unau kah a jong sibling crisis, sopi unau kiphun phat hitapoi. Nu le pa koma kiphun phat hitapoi. Sopite ho, phat inei tapouve. I u hingpu imu mel imu diu na hita he. U hingpu mel mu ding ngah ding ho chu hitabanga um thei himhim hitapouve. Thil neocha cha kisuboi thei ding hitapouvin ahi. Isei jouseu tua thil sei ho chu Sunday law kiphonna dinga akalbi, alampi ahi ne. Sopite ho, huipi le goupi hung lhung banga vannoi a hi thilsoh gimnei chu hung lhung ding ahitan e. Chonset kisih lou ho chu seithei lou khop ma phat hahsa boina a hi kisel jou lou diu ahi sopite ho. Chonset ngaidamna chang lou, chonset kisih lou, hinkho kikhel nom lou ho chu, hiche phat hahsa phatna hi kisel jou lou diu ahi. Hiteng chule ngailutna phat chu kichai ding ahitai. Probation ti ngailutna khang phat hi kichai ding ahitai. Tuni nang le kei Christa houbuh sanctuary a eiho dinga Pa koma ngaidamna kithoina eisempeh lai phat uva, ikisih uva, ikikhel lou uva ahile, close for probation. Ngailutna khang chu kichai kon chai tai. Hiche ngailutna chu kichang ding ahitan ahi. Hiche hi asoh teng le, nang le na insung mite, hoilai mun a na um ta diu vem sopite ho. Pathen venbitna khut noiya chun, na um na diu vem. Ahilouleh, lungkham tah, kinepna neilou ho lah a, ahilouleh, mipi tamtah lah a chun, na jao diu ve, na insung mite toh, sopite ho. Nupa te kikhol tiu ve. Ajai la sah u chu. Na insung u, na pengthah, na huhhing na hita uvem. Na hoidam diu hinam. Huhhingna konga chun na insung mite puilut loi in. Christian insung Pakai chenna chu tonsot in aling poi, aling ngai pouve. Songpi, Christa songpi a insa in. Hiche ibonchauva hiti kanom lheh jeng in ahi. Kei le nangho jeng ahi. Chomlou kah a Pathen mithengte chu atonsot in mun jon in leng tauvin tin, lengtou tauvin tin. Chonse ho lhatdohna thi a huhhingpu amel chu muloi tauvin te sopite ho. Hiche teng chule nang le na insung mite chu hoilai a na um ta diu vem. Tunin ngaito hiti ve. Chonse kisihna ding le ikigotna diuva, ngailut anem a eikou nau, idonbut dan uvin. Hiche nikho a iumna diu mun chu apoh ding ahi ti. Jesu Christa hung lhun ni le tahsan chate kipah tah a lengtou ta ding. Nang le na insung mi hoilai mun a chun na um ta ding. Noah bangin na insung kimkeh in huhhingna konga chun napui tun na lengtou na diuvin. Hichea um ding ahilouleh, hichea akap le mao lah a, Christa hung ve ngam lou a, ana thi ho ding lah a ijao diu ham, ahilou le kipah tah a insung kim a lengtou a ijao diu ham ti hi. Tunia nang le ken, chonset thupha choi a, ihinkho a niseh lhagao baptism ichan uva, Pathen ibot uva, hiche dinga igot nau hin, apoh ding ahi ne. Tunia hiche bol peilou ho chu, kap le mao a um ding ho, insung kim lou a, lah tou lou a um ding ho lah chu jao lou. Ka ngaito jin ahi. Ka changin vangam ka kikaisah jin, ka insung mite hung kai lou ka mu gel jin. Ka insung mite kai jeh a, kei kai lou a, amahon eihol mo ding ho ka ngaito jin. kavou jang najin ahi na. Sopite ho, nagel ngai ji a. Phat hahsa hung lhing ding chun natahsan mong hinam sopite ho? Jesu hung vahloi ding ahitai ti hi natahsan hinam? Ni nunga um mong mong hitauve ti hi natahsan hinam? Natahsan le Noah banga nakhong chu nasuh hitam ti ni ahi. Katahsan e nati le kong sui lah a najao teitei ding. Mo um thima naum jao lou ding. Sopite ho, tuni hin Pakai in itahsan nau kong kisui pan ta ding eikou kit tauve sopite ho. Kithahpatna phat inei pet chau hin itahsan dungjui uvin chon pan tau hite. Mo um thim thei hitapouve, phat aum tapon ahi. Hijeh chun tunia kathusei ngai jousen, kei o a ngailou in, Pathen in tunia hi kei koma thusei te lah ding kanom ahi. Athu isei jouse Pathen in, mo Pathen in phatthei boh tahen. Na ngailutna in nang langa eihip kit ji.